Dadus husi matadalan Survey and Research Institute hatudu, dezempeñu ba ministériu tolu iha nonu governu konstitusionál tinan daruak seidauk di'ak, no presiza hadi'a servisu. Iha Kinta ne'e, matadalan Survey and Research Institute fó sai rezultadu peskiza ida kona-ba persepsaun no satisfasaun públiku nian ba dezempeñu nonu governu konstitusionál nian, husi tinan 2024 to'o tinan 2025. Rezultadu husi peskiza ne'e hatudu, governasaun tinan daruak seidauk di'ak, liuliu mak hanesan Ministériu Saúde, Ministériu Justisa no Ministériu Komérsiu no Indústria. Bele dehan negativu liu ne'e relativu masa agora, sai notas barak para hadi'a ne'e maka saúde, halai liu ba iha atendimentu iha, naran sá, iha Hospital Nasionál. Depois ai-moruk husi nasionál ba to'o baze presiza tenke rezolve. Depois, ho fasilidade sira seluk, hanesan kama, hanesan oksijéniu, X-ray, buat sira-ne'e. Agora Ministériu Justisa nia problema mak iha kona-ba atendimentu ba dokumentus importante sira hanesan blanku ba pasaporte, ba billete identidade, ida-ne'e mós sai problema. Iha MCI, Komérsiu Indústria mós problema iha merkadu. Vendedór sira, povu hakarak merkadu agora eziste ne'e la sufisiente. Além sira hakarak espansaun, kria kondisoens ba fasilidade sira-ne'e, sira mós hakarak aumenta merkadu foun, tanba vendedór sira barak. Husi totál populasaun Timor-Leste ne'ebé iha, tuir sensus tinan 2022, matadalan Survey and Research Institute foti amostra populasaun besik 600, hodi halo peskiza no husi totál amostra ne'e, 71% husi populasaun ne'ebé hela iha área rurál, 29% husi populasaun iha área urbana. Ekipa kobertura, GMN.